Zilithothi corner kick. Phakanyisiwe nale corner kick. Zuzu wasithathu. Usinoxolo Khweba wathi kudala ndiyifuna lento. Wathi kudala ndiyifuna le into. Waqala uMzantsi Afrika wabhala ebhodini. Set-piece yokuqala kwisiqingatha sethu sesibini yabekwa emnatheni. Ebafana bafana wenyuka uSinoxolo Khweba. Begqiba utsho uma esithi kwimidlalo ye-PSL sefake amaqaku ade amathandathu. Namhlanje nakwefaka inqaku le Bafana ikora kick esuswe kakuhle Mohau Nkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo. uDove uthe enyuka wathi uSinoxolo ngizakubetha phezulu emoyeni Dove. Wathi zakubetha phezulu emoyeni wafika kuqala zatshintsha izinto. Phoso imidlalo ye-qualifiers. Nansi ibhola ithathwa uMzantsi Afrika ithuba lihle. The super sub kokwayo. Cupido akantatazela akathini wacinga wagqiba. Watogqiba wabetha imbumbu. Aphakama abaqeqeshi boMzantsi Afrika bathi sikwazele izinto ke Cupido. Nansa indebe. Andiyani waye Nedbank yena. Ashley Cupido enza impazamo enkulu abadlali beMos ngasemva. Bona baphise ngayo kuMzantsi Afrika. Mohau Nkotha wambona uCupido evela esiza eqinisile. Wajonga ipali yakhe uCupido wacinga wagqiba ukuba sayibetha kwipali ekude. Mohau Nkotha okhawuleze waguquka wayibona la bhola ndingayisukela ndiyifumane. Wafika uCupido esibeke kwindawo enhle.